Bak akhé haba, ulôn tuan peusan bahwa nyoe dayah Jannatul Fata nyang ka na lam gampông Tupah Jeulatang beuneuduku. Pakon lôn tuan peugah lagée nyan? Deungon wab na dayah, deungon wab na ureuëng gét lam gampông, ibeudôh cahya dayah Jannatul Fata sampoe troh keudeh u langét. Ibeudôh cahya dayah Jannatul Fata nyang na lam gampông Tupah Jeulatang sampoe troh keudeh u langét. Sehingga geutanyong lé malaikat, "Hai malaikat, nyan lagak that cahya, cahya peue?" Geuseuôt lé malaikat, "Oh, pane na nyan keu cahya dayah Jannatul Fata." Pat teuma dayah nyan hai keu pat keu gampông Tupah Jeulatang. Oma berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang na lam gampông, na dayah lam gampông, berbahagialah. Pakon? Nyoe na dayah lam gampông, uroe akhirat. Nyoe dayah nyoe geuhôi singoh watée geuneuk ék putôh siratal mustaqim, geuhôi dayah. Ho dayah Jannatul Fata, nyoe pat lôn ya Allah. Ah, sikalon that soe-soe nyang tem beuet lam dayah, soe-soe ureuëng nyang tem bantu dayah, ho wali-wali murit nyang tem dukung dayah, hôi mandum, peuék lam dayah, peupo dayah keudeh lam syeuruga. Na awak. Oh, na awak. Oh, tiga minit kau. Na awak. Na awak. Awak. Na pakat bèk keu teungku nyoe. Ada ka deungoe? Na ka deungoe? Na pakat bèk keu teungku nyoe. Ah, na pakat. 10 ribèe geulakèe péng lé teungku, tiga Jumat péng. Teungku ka saat péng. Hai, geulakèe péng lé bloe gayong-gayong ka buka, sabab aneuk miet tinggai nyoe na kran, kran iwiek lé, pajoh kran lé, wallahu a'lam. Na gayong, gayong dipo. Hai, nibak bèk lakèe péng ngon bloe gayong. Teungku ka saat péng. Hai, neubloe gayong, saat gayong. Meungaku teungoh ié, ho. Jawaban dudoe ho. Bukai lé. Maka lôn tuan peusan nyoe meutuah abu lôn tuan nyang berbahagia. Na dayah, na teungku nyang tem sungguh aneuk droe. Beuneuteupeu geupeugah bak droe nyoe. Ha. Droeneuh biasa inoe hat, inoe hat. Di rumoh ini, ingat peue deungon nonton beusinetron. Beutôi, beutôi jujur keunoe. Biasa inoe hat. Idéh rumoh. Teungoh nonton sinetron ataupun kon. Ataupun ngon inoe hat. Teungoh nonton sinetron keu nyoe. Teungoh nonton TV keu nyoe. Ah, puji kon. Walaupun droeneuh teungoh nonton TV rumoh, ka deungoe, ka cot boh idong u langét. Nyan gurèe teungoh beujuang geupeuseulamat droeneuh, geupeuseulamat aneuk droeneuh daripada nuraka Jahannam. Neutré, Bu. Geupeuteubleuet aneuk mata aneuk droeneuh, geupeurunoe nyoe ma keuh, nyoe yah keuh, nyoe Allah, nyoe Nabi, ka seumayang meunoe, ka tueng seumayang meunoe, ngat geutueng ibadah lé Allah, nyan gurèe teungoh geupeuseulamat aneuk droeneuh daripada nuraka Jahannam dan geupeuseulamat droeneuh daripada nuraka Jahannam. Pakon? Tugaih peurunoe aneuk manyak nyoe kon bak kamoe teungku. Tugaih peurunoe aneuk manyak nyoe kon bak kamoe dewan guru, tapi pat cit bak droeneuh. Droeneuh nyang peulahé, droeneuh nyang beuibu, droeneuh peue-peue nyang peurunoe juga tugaih droeneuh. Cuman sigoe-goe, watèe inhak, 1 amper, 2 amper, roh geupakham sigoe, kiban perasaan. Halo. Sigoe-goe kadang roh geupakham, kiban perasaan. Pum, geupeuduek, kiban perasaan. Han deungoe uroe malam. Na nyang modern jak u dayah, tunggu tapoh, tunggu tapoh. Nyang ina lông, lông poh, lông poh. Ka? Nyang modern-modern lagèe nyan. Hai tamam-mam kira tu. Maka oleh karena demikian, nyoe keunyoe wab na dayah lam gampông, seulamat generasi, seulamat droeneuh. Bahkan droeneuh sigoe-goe watèe lab rumoh, nyoe peureuté neumanyak, hana lupa lé, nyoe peureuté neumanyak rumoh sigoe-goe, sigoe-goe watèe rumoh. Ilab sigoe-goe. Kadang neumanyak watèe peugah bèk hana deungoe, hai bèk nyan. Teutap iman mantong hai bèk nyan. Teutap mantong hai bèk nyan. bak lhèe goe mantong geukheun bèk, bak keupeuet kiban kejadian. Neupoh panah, neupakham panah, neuteupak panah. Droe, aneuk droe neupeulahé, aneuk droe neupeuibu, aneuk droe neupeutusu, aneuk droe neupeujuang mati-matian untuk melahirkan jih, aneuk droe neupeurumpok aneuk kandong droe. Bak akhé masa, watèe ka palak neupoh, tanyoe, mai kamoe aneuk gob peumprai lom. Ai kamoe na neupeugah lé. Udah, neukatrek that. Bak akhé abah lôn tuan peusan meutuah, abah lôn tuan berbahagia. Bèk sagai-sagai tatacah akhé teungku, tawiet takue teungku, tangieng teungku nyan hina. Bèk. Karena perjuangan sidroe ureueng bak geuklok jahé bak aneuk droeneuh, geuklok jahé, geutinah jahé perjuangan sidroe ureueng. Andai kata jahé nyan tapeuduek tapeusapat ngon bèe bangke, mantong brat that trép bèe jahé deungon bèe bangke. Uroe-uroe malam, malam lheueh meugreb, dewan guru disinoe geuklok jahé aneuk droeneuh. Lheueh insya juga demikian, geuklok jahé aneuk droeneuh, neupinah jahé, neupeuduek bak saboh sagoe, sehingga ijaklah malém bak aneuk droeneuh gara-gara beureukat gurèe. Maka droeneuh apabila neukheun keu gurèe beurangkapeue, neuteunak gurèe, kadang-kadang neukheun keu gurèe pulan, neukheun keu gurèe puléng hal-hal nyang tak seunonoh nyang jiteubiet bak lisan seorang wali murid. Nyoe ingat, hati-hati. Imam Ghazali pernah geupeugah lam kitab, keubeureukatan bak sidroe ureueng akan gadôh gara-gara su nyang jiteubiet bak wali murid. Peue lagèe dong jeuet?